Marade boru nami majal. Boru. Baik damak ma godang Boru nami boru disuhut. Masalah warna bir. Godang sebasa. Isot dong muna. Gaya nak gadi. Mau lihat demak. Isot mah langsung pasang. Asal dia matutupang gawian dia ma paharasan. Tujuan Nariono sa dapat masuk nukun ini tua. Asal tak belak di sebagai dingma di dolok di pangiringan. Orang semahita namar hula-hula boru. Di pasu-pasu Tuhan ma tuntakas ma terdita masih maringin. Oke mang nama lo nanti. Main magodang lihat-lihati. Asal roh kami. Lau pasahaton parbuepir. Tuhamuna yang akan nami. Iya. Shalom. dihamu hula-hula nami rajai si jalo titi marakup ima tulang ni nabanguli sadarion ima rajai si matubang songonima nang bona tulang nami marhibe na pangulihon tulang ni na pangulihon ima rajai lubar raja nasa siarsam songonima nang bona ni hari nami rajai si tumorang suhu nehuta songonima nang bona ni hari nami rajai parhusip doho sitohang pangulian ni dopo opo buaya songonima nang rajai bona ni hari nami si tumorang pande pangulian ni dopo opo jior songonima nang kapariban nami boru si matubang boru si tumorang doho boru lumbar raja doho sudah matahi urur nami udor ni hula-hula doho hula-hula namar haha maranggi rajai lumbar tukuk nasihat nanggolan raja nami tung masailas do rohanami humar sauli kami do harbepir
na jinuzuk niya kanang tulang namin na boso didikyot asim maruhani Tuhan say pirma tod di bahul-bahul pasalongan pirma tod di nami poholon ni Tuhan tamarhiti ho kamu luju-luju madihami ang kapanamutan raja nami ang Panginoon nami Allah hurang guhok kami do musik di jauh dari tamangido tangyang tunibata hirim dorohan nami iko poholonmu paslabuhan nami alaya katulang akan tulang na burju so ni manak hula-hula nami tulang rurubuk nami marhiti hula-hula nami o dakum rohanami raja nami berjulu sahab pohol-pohol mutu kami molo sodolo rohami marsoba tu di bata marhide tortor nami tuhamu hula-hula nami alayak katulang akan tulang labi ma Panginoon nami doho soba nami molo songoniba na sibulun-bulun na goitut tak soba ho kami marhide tortor nami lasim marohamu raja nami amang paramusin nami naik marsoba mahami tu amat tanah martua di bata doho marhide napa tutur jari-jari namar sigajang-gajangi kami berdua do sima jujuk nami manompa mangolopi doho hula-hula nami bahan mamang naho partusi ya kurang tidak sesama tulangan perjalanan perjalanan
sangoni raja nami dihamu hula nami si jalo titi marakup raja si matupang sangoni manang bona tulang nami raja ilu berraja raja si tumorang suhutan parhusin dohok sitohang sangoni masih tumorang pande dohok lu bertukup nasen nenggolan dohok akapariban nami natu boy tarsumbahu kami marhite tortor nami adong dohatan di situ itu namang dok nang sunda puduk molo susako atong gabi balia nang sunda ko padok diuhum molo na buluk pe si baino na susadia raja nami molo sama ni pe si bulung-bulung na las marhamo no ape katulang na burju akan na tulang na uli basah marhite de hajong jong amuna apala di dikyon masih hol roh nami ikut takas poholongmu persabuhan di pohongmu na patung marpahongpu so ni mapangiro na raja nami kapasahata mi matuhamu kalau di hati kau jelas di rohata dina manor torhita ima dilas dirwata di pasohotom ni anak kota takas di pahatu pahamu nak berbunga-bunga tanam nami dapat solokon ni tengah tua-tua ni hutur daka-daka meredeka nebeng-nebeng manontor kami hula-hula di soba-soba hamu mardongak kebeng anggia matu duluan nario di pas-pasu Tuhan mah mari tegabe nani ula sinur ni napi hamuna tudulan nario tarlobobe ma gabe sebuah dual sebuah nampak neon burung namion sama sebuah tua tujuan nero amang baru neng rumah kami tutu lah homar meme lain nami itu nami terlumbu memang bere nami nang burung nami di son dorong nami doso padu hamuna silak keningan gak betul lah tangalana balga asani parehan met yang itu arhur dah sudah burung adik pe nang sakop baliang dak sudah si patu paun marupok geleng na tapi si benon di tangan sesedia asal balagan nong ani sebutung-butung bamolo tu mek pe si penitoti ope amang namaro nami neng korak mahami lah marmeme anak kon nami di son bedang ma godang parmeme oni